Hei Jihova, kekuotho-u, kijü pete nu n za kide zivi si. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se puo rüsuotuo lerkecü pete kelushüya. U zuonuo teisozha za nu, kenei se di mia zuonuo pete kelushü. Niepuu bu japie nieko tsü, kepele theja se nieko tsü di, nieko bu Ukepenuopfü theja se mia krü mia zuo kevi chü di, kikru chatha u kehou chü kethepfu vokelie chü thienyü. Tsiedo, Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, Reverend Doctor Rachülie Vihienuo, Executive Director, Angami Baptist Church Council, mu puo kinumia kepethapfü lanu nie parkecü la nie pezie. Niepuu bu japie nie tsüshü siro, nie kevor ze di japie u kehou rei tsüphishükelie chü thienyü kecü u kecha mu u kemengu we. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Eli Rükuosanuo Kerho, tsali krüta Petsüsetuo Liezietsu, mechü tsali khu 296, tsie tsali krütanie bu tsali nu uko tashütuo. Ulie la ro pete keze shie thalie kelielietuo. Kezha chükeshü Niepuu tseliecie, kijüu khriethor di puo nuo ketseshü, puo pu khashü kejo kechüko rhalie, themia pete la kerhei kharu khrüshü. Tseliecie, tseliecie, themia bu puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia bu neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechüu chülie. Vitsi zo kecü thezie khrükelie, pelekelie ketheja pie tsütuoya. Kesuo kechü keko puo pelelie ro, Jihova nie kejo bashü nie tsütuo. Tseliecie, tseliecie, themia bu puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia bu neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechüu chülie. Puo mha kevithashü mha kezha chüshü, u kenei kezhathou Jisu gei ba. Kemesau kerükrieu kezhau, Jisu ngu tsü ki u ngo phita zotuo. Tseliecie, tseliecie, themia bu puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia bu neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechüu chülie. Kethodie kephrü Eli Medokhrinuo Sachü keweu, Eno Jeselhou Kehuo. Eno Medokhrinuo Sachü keweu, Eno Jeselhou Kehuo kesau, kecha kechü Eno Jesevilie Kesiezie, Mialipfhe Doctor Medongulie Tsikha, uko bu ketherü di puotei selietuo. Mhasidie, Kerdie khuso 1 mu 22 nunu 26. Mhasidie, Kerdie khuso 1 mu 22 nunu 26. Thenu mhakesipfüe puo thuo puo ki chülieya, derei mhale kemopfüe puo dzie pie süu bierhowaya. Mhakesuo rhüyakezhamia kekrüta mo me? Mhakevi rhüyakezhamia ngukemezhie mu kethou ngulietuo. Mhachü kemezhiekeshü pete nu kemevi ba phre, derei u tiepie kepu rübei zowe mhadzütaya. Kesimia kinyi sü puo tsü la zo, derei kekranyakecü sü kemelo rütso. Ketho zhapue kerheiro kelashüya, derei kitidzü kepumia sü mia kesemia zo. Jihova khrükeprei nu u kepele metilieya mu puo nuonuoko rei u kiya ngulietuo. Tsüketso. A phrüpie uko kezalieketuo, Johan thuthe 20, Johan thuthe 20 khusokhu 1 nunu 18. Johan thuthe 20 khusokhu 1 nunu 18. Jisu rheila sieketa. Siro zadudo zha therie nhie, teizi baluo tsü nu, Maria Magdalapfü mekhru nu vo ru, mekhru nunu ketsie ketukewa ngulie. Sitse puota Simon Pitor, mu Jisu puo khrie kevor pethakelie kekreiu ki vo di, mia mekhru nunu Niepuu tupiete, mu puo pie kirapuo zhüwate shi si mote. Süsie Pitor mu pethakelie kekreiu mekhru tsatieta vota. Unie keze ta vozhü tse pethakelie kekreiu Pitor mhodzü rie vo mekhru tsolie. Puo nu ketsü ru linen pfheko kezhü ngu, derei puo tuolie mota. Süsie nu Simon Pitor vor tsolie di mekhru nu le, puo rei linen pfheko kezhü ngulie, mu Jisu tsü kedze pfhenhieyo linen pfheko kezhü ki zhü mo di, rüzi vo krei zhüketa ngulie. Sitse pethakelie kekreiu vor mekhru tso kerieu rei mekhru nu le, mu puo rei ngu di pelelie. Unie puoe kesia nunu rheila sie morokesuo kecü ketho dieu silie mo zoluo. Sidi pethakelie nie tuo la unie kinu vota. Jisu Maria Magdala pengukeshü. Derei Maria mekhru khieki nu kratha, puoe kra chakhra nu ketsü mekhru meho. Sitse teigei dieliemia kenie pfhe kekra se di Jisu pie kezhü chü nu mia puo puo tsütsa mu kekreiu puo phitsa keba ngu. Sitse unie sie puo ki, Thenupfü, no kiüdi kraya ga? Puo sie unie ki, Mia a Niepuu chü piete, mu uko puo pie vo kirapuo chü si a si mote. Sisü di puo rei pra tse, Jisu süki ketha ngulie, derei puo süu se Jisu ücü si mo. Sitse Jisu puo ki, Thenupfü, no kiüdi kraya ga? No supuo pfhüya ga? Puo süu se tezie kepfheu nhie di sie puo ki, Kezhau, mhanu no puo tupieta ro puo pie vo kirapuo zhüwate shi a ki pucie, sitse a puo pielietuo. Jisu sie puo ki, Maria, si. Sitse puo rei pra Ibri die nunu puo ki, Raboni, puoca kepethau, ita. Jisu puo ki, A nyü hiecie, kekreilamonyü a cierei Puo ki vo moluo, derei vo di a siezeko ki, a Puou mu nieko Puou, a Kepenuopfü mu nieko Kepenuopfü ki khota zhü cü pushücie. Sitse Maria Magdalapfü vo di puo kepethakelieko ki, A Niepuu nguwate, isü, mu puoe puo ki mha hako pu di pie uko ki pushü. Jisu Khrista kelakelieu za nu, kenei se Niepuu rüsuo vorkeba peteko kelhou seya. Ba hu sierei u zuonuo teisozha hauha ze di, mia zuonuo kechü bu teisozha hauha ze theza kesa ngu phrecie. Niepuu thezietuo keze di. Teigei ketuo, kemesatho kekhrie hieko Puo Jihova. Tsiedo no puotei kevi hau pie hieko tsü di hieko bu vor n rüsuoliekevi, n za tsheliekevi, mu no hieko khrie di, hieko bu n geinu thenu kenei mu n kekhrie theza süko sü se di, kijü hanu rei n zapu chüliekevi puotei puo mha kere hako ha ngukelieko la, hieko kethezie mu kepezie pie n tsüyawe. Niepuu, n nuonuo mengu di lerkelie pete no süko sü mengu si, mia puopuo kecü kelhou gei u tsopfhü nyi shierei, u kelhou nu u nei di n thezie shütuo shierei, no süko ze ba di peteko khrucie, sidi n pfhü keler khe bu nu, tsiedo bavüdo hauha nu n ze kese mu n kemesa ruopfü kekuo thezau pie, nuonuoko peteko khro mu khruohishücie. Hieko mhodzü nu tsi tsokemo kelhou lhouteyakezhako la hie rünu mowe. Voketa teisozha pie hieko ketsüko nu, hieko huomia u teitso chü di n lie chü vorlie ro no za pie süko tsü, süko mhatho mho gei n theza khashü, sidi süko geinu no zayie chülie. Hieko kelhou nu, kijüu nu, meriko bu hieko kevüpfü, hieko teshü pie, n thezie, n za tshelie, mu n penuo zhükecü kekrako, hieko chütsi chü tsolie mo di, kijü nu merei bu hieko teshü pfütuoteya. Mu süla Niepuu, hieko kelekemedo nu shierei, hieko mhatho mhachü nu rei, hieko n thezieliekemo geinu kekrüteya ru, no ngumezhie di, hieko tsokemoko la, tsiedo hieko n rüsuo keler nu, no hieko kejo va pie hieko tsücie. Sidi Niepuu n kinu kevor n kemesa ruopfü kekuo thezau pie, hieko mia puopuo kecü kelhou nu, hieko chü lashü, hieko nyü lashücie. Thie teisozha ha ze di, kijü pete nu, nuonuo kepelemiako, mia zuonuoko kerükra teisozha ba di, kehou kengu di n zapu chü ba. Niepuu, mia zuonuo kevi kekra n dzie nu rülite, süko la n pezie, no süko mhatho mho geinu n theza khapie, u nuonuo u sietsatie kebamia n kehou shierei tsüsashücie. Thie mia zuonuo keba hako ha bu nu rei n geinu theza kevi pie u tsükesa hako ha se di, u zau mese nu mia nuopfü no, mia zuonuo kevi, mia tsanuo kevi pfü puo chü di n zapu chü voliecie. Hieko tsiedo n rüsuo keler tei nu, themia kekra vorkelieko la n pezie, derei themia kekra ketsa kechie la, kechü kenyü la, tsa lho mezhie mu kijü nu tsopfhü merei la nu vor tsolie mote. Niepuu no süko ze ba di, süko bu rei Jisu Khrista geinu kerüli ngulie, kekhro ngulie, kethepfu ngulie, mu n thezie baliekevi, n ruopfü bu nuonuoko rei khroshücie, japie süko rei tsücie. Kechükenyü pie pfü di kemezhie keba süko bu rei Jisu geinu chükeshü rhokelie theza süko sü Jisue mha pete rüli kesiu ze ro Niepuu uko bu süko geinu theza nguliecie. Tsiedo hieko mhatho chie chüpie keba hau nu, Niepuu hieko sedekelie hako la n pezie, hieko chü sa voketuo pete nu, ketho dieko phrüpie hieko chü pekuoliete. Noe rheilakesieu mu kemerü siedze kevi hau pie n pelekeshüko pete tsükeshü theza n die puo ma kere hako ha geinu, hieko kepele chü kemeteishü, hieko kemerü siedze chü penyi sa pie hieko tsücie. Sidi hieko kijü hanu puotei huoyo rüve chü vorkecü te hau nu, hieko ki ketho nu voketuo la, no siedze pie hieko ketsü, kemerü pie hieko ketsü sü hieko bu ketho nu kedakeliemia puo chü di lhou phreshüketuo la, tsiedo rei n ruopfü bu nuonuo mia puopuo kecü rei rüchü kesa lashücie. Ketho mu ruopfü nunu n rüsuokezhako, no rüsuo süsü n nei mu no lieya. Niepuu süla mia puopuo kecü bu thenu peteu khapie n tsü di, n geinu Ruopfü kekuo chü kesa lakelie theza khalashücie di süsü se n ki hie mezhie moluoya we. Ütsali nu n zapu chütuo di kesepfü kevorko bu rei n geinu, Niepuu ketho mu no u kekhrie süko sü se di thepfu di n zapu chüshülieketuo la, u pfhe mho gei no n Kemesa Ruopfü bu themia rüchüliekevi, themia bu u neiliekevi, themia hüliekevi theza khapie ütsali chüketuo peteko rei tsücie. Siro n nuo n kituo Reverend Doctor Rachülie, Niepuu puo thie thepie kezapfü di hie Angamimia Church Council nu kehouko thekemo meho rügu ba. No themia kevi haikecü pese pie hieko tsükeshüko la n pezie. No zapie puo kikru nu, puo kimia shierei, puo nuonuoko shierei tsü di, mha kere kehoupuo vor shierei thepfu di n zapu chükebako la n pezie, puo kelhou la n pezie mu, tsiedo no puo kelhou hauha geinu n kehou chü perhei lashü, n kehou nu tsei tso moketuoko rei puo bu n geinu kekuo kesa ngulie di, Niepuu n kehou rei chü pevi chü perhei la pie, n kekhrie ngukemezhie nunu hieko bu pete theza nguliecie. Puo kelhou pie n dzie nu n peleshüya, siro tsiedo n nuonuo rüsuo keler pete, Niepuu hieko mia puopuo kecü, hieko ruopfümiau chü kesalie mo di ler balie vi. Derei hieko meho mu hieko khapie n tsüshü ro, no n Kemesa Ruopfü pie hieko chü kesa lalieketuo theza sü bu peteko gei vorliecie di, mha hako hie kelakelieu Jisu za nu, kekhrie kemesa hie Puo Jihova, n ki ngukemezhie kekhro theza cha mu a mezhie melou se we. Amen. Kijü peteko nu rei, mia zuonuoko rükra, u zuonuo kekhrie dzeko rükra la kesashüya. A zuo a kekhrie leshü ro, tsie rei nhicu ba nyü. A zuo dzie nu keba ki we, mha le a nu nyüya mo. A nu kenyü teiki rei, a zuo a tarhoya. A la do phi vor zo rei, a zuo a la cha baya. A zuo a kekhrie leshü ro, tsie rei nhicu ba nyü. A zuo dzie nu keba ki we, mha le a nu nyüya mo. Mia zuo kevi chüya ro, mia rükra mota lho. U zuonuoko kethezie die puo pushütuo. Jihova uko u zuonuo teisozha hau nu, u zuonuokoe kehou kitsa nu kenei zasi puo chüpie ketsüyakezha sünu, u kehou bu sünu se di kehouki chüzhükecü mhathou nu kekhruohilie nu di cha mu kepukecü la, uko Jihova kenei zasi chüpie mia puopuo kecü u zuonuoko ketsü sü tsiedo keyiekecü chü mote. Derei nieko mha kevi chükeshü u zuonuo teisozha za nu kehouki chüzhükecü tei hau nu nieko kenei sephra mia pete za nu khakeshü la nieko pete pezie, Niepuu bu japie nieko mhatho kevi hau gei chüshükelie chü thienyü. U zuonuoko za nu Niepuu kepie mu u zuonuoko la theja kecha tei balietuo. U zuonuoko za nu Niepuu pieshüketuo. Eno Vizotuonuo Khromo, deacon. Enoli Vizotuonuo Khromo, deacon. Enoli Khonuo Belho, deacon. Unie bu u zuonuoko za nu Niepuu pieshütuo. Siro Niepuu kekra mu kemerie ba, Niepuu kekrau liro u zuonuo u ze ba moketako za nu uko kerükra nu. Niepuu kemerieu liro u zuonuo u ze di bakecüko kethezie, idi unie bu u zuonuoko pete sünu Niepuu piekeshü chülietuo, nie pezie rei haki khorlietuo mo. U zuonuoko la theja kecha Reverend Vivilie Khezie bu u zuonuoko la theja chashütuo, u zuonuoko nieko pezie rei sie thalietuo mo. Theja chalietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, noe hieko Kepenuopfü mu hieko Niepuu chü di hieko bu n rüsuoliekevi mu n za tsheliekevi mu n ki mha kevi pete chaliekezhako la n pezie. Niepuu thie kijü kedi nu kepelemia Jisu Khrista ki zate ketuoko mia zuonuo chükelieko teisozha kecü hau la n pezie we. Thie n kehoue süko la n tsheya, süko la n rüsuoya, süko la n kevi n kezhako rükra kesa la di hieko neiya. He Kepenuopfü, no teigei ba zo shierei, no cor kijü nu kelhou kerünuoko rei meho tuoya zo le. No hieko thuo hieko mhi pie ngukemo lau tho, no hieko donu phi phi di hieko tsopfü pete nu hieko khruohi tuoya le. Niepuu no mia zuonuo kevi kekra pese pie n kehou nu seyakezhako la n pezie, themia kekra la vo di u zha u se chülie di u zha vi di lhouwa di vo n ze bate. Süko la hie nei n pezie. Cierei mia zuonuo kevi kekra Khrista kepele nu thepu mu mete mu u nei sie mu no thepie kere pie u ketsüko la rei memo zo di pie di hie donu zhapu chü bakezhako la n pezie mu n tshe we. Niepuu no uko bu, uko pie kezie pfülie lho. Mia puorei bu puo pie kezie pfütaya mo. No süla u pie mesi di kemezhie di rükhrie rei zorei thetho chü ketha zuonuoko tsügei n kekuo khasashücie, n theja khasashücie, kenei kethepu theja khasashücie, ngukemezhie Khrista geinu kepar thejau pie uko chü pekuo sashü, uko chü penyi sashücie, uko ngumezhie sashücie. Uko bu jaketa zuonuo chü hie, uko bu uko chamezhieketa, uko kevü kebo kelie zuonuo chüta hie derei, no pie u pelekeshüu puo bu thela tsotuo, u rhie chü di, u nei sie di, tuoshüliekevi, tsiedo n kekuo pie kijü kedie nu n kehou kepele zuonuoko chü pekuo sashücie. Hie kehou nu zuonuo n kepeleko n kuto pie di lhoukezhako tsügei kekuo khasashücie. He Kepenuopfü, no khunhie puo uko ketsotuo, zhakhra kevi khapie ba di theza kieshütuo. Mu sünhie sü uko bu zhakhra keviko pieliekeshümia chüliekevi, no kesikele theja pie cie uko kijü nu baluokecü nu uko tsücie. Themia kekra u pie u puo metsü di lhou pie, u sia tie süwa, u tsü tie süwa, pie mia pelewa di bata me, Niepuu süko bu rei n ze di dodzü kesa lalie di, chü se chü laliekevi, teicie hau nu, thie teisozha ha ze di, dodzü kesaliekevi, kekhruo khalapie süko tsücie. He, siro a Niepuu, themia kekra u nei sie di u pie puo metsü moto zo di, sede nu vor thie ketso, mu thela ketso, süsü dietho pie n tsütuo. He, teisonhie n ze di dodzü kesa bayakecü ko la n pezie. He, noe mia zuonuoko khunhie puo mha kezha kro puo pie ketsotuo. No nuosienuo kico pelhoushü ga sünunu mo di, no n teiki de puo a ki n theja, a theja chapie uko khruohilie ga. No kide puo n tei khapie a penuo di, a ki mezhie melo di uko khruohilie ga. Sü geinu no uko ketsoketuo tei puo batuo. Niepuu uko bu sü le pie uko nounyüliekevi kekuo khapie uko tsücie. He, hie mia zuonuoko bu mia puo nu ki rhei chakuokecü süsü mengu derei medo krei. Süla medo keviu we hie bu süu puotou kecü le di mia zuonuo kevi kekra u nuo puo nuo khawa, u nuonuo khawa di tuota zo shierei, n gei rünyükemo die pu hie mu le rei hiecie. He, Niepuu, no hieko bu nu medoko chülieketuo pie hie mhodzü nu nounyü kezhathou chülieketuo la, tsiedo ha theja kesa rupie. He, mia zuonuo di sie thakecüko peteko tsüshücie. He, a Niepuu, no uko ze di zapu zayie chünyü ba we. Uko bu zapu zayie pie kijü hanu pesi pekie zhapu chü ba uko u thela tsocie. No ngumezhie di khunhie puo uko bu n ze di kedi tsüre peketuo la uko bu uko neilie, uko bu thepulie, uko bu uko dzüzieliecie. Tsiedo ha, u kepele ketha chüko rei chü kethepu sashü. U kesikele ketho mhasi ketsako rei chü penyi chü peketho leshü mhasi pie u mhasi chü pekra chü penyi shü. Mu u bu kijüu ze kenu bie bata mo di kijü zhoko khakegewa di, teigei nu kewar kemesa kelhou mu teigei he huo zhükecü hauha, he tsolie beyo kecü, n bu uko nunyü chü pekra sünu chaya. Uko ba mota ro n kehou tso phüte ro no ngumezhie di, kevi kesorho rei, rheikecha theja rei, kenei theja rei, kethepu theja rei, khapie uko tsü sashünu, mhako pete Jisu za nu puo jawa ki cha we. Amen. Kethodie ketherü kephrü, Mhasidie thuthe 31. Mhasidie thuthe 31. Khusoku 10 nunu 31. Mhasidie thuthe 31. Khusoku 10 nunu 31. Thenu kevipfü puo ketshe. Supuonie thenu kevipfü puo ngulie vita. Puoe rübeiko ki rei puo marekuo. Hapfü puo kerheichie puo nupfu gei mha kevi chütuo, mu mha kesuo chüshülie lho. Puoe lhithomia ruko kemhie zo, puoe kepetsie nunu ketsüca se vorlieya. Puoe kilie dze le di sü khrülieya. Puoe puo dzie pie chü di khubelie cielieya. Hapfü puo lhi mevilie vi ücü siya, teizi gei puo mitu mhetaya mo. Hapfü puo dzie chapie kejümia tsüya, mu puo dzie chapie kemenga kebako tsoshüya. Hapfü puothuo mha kewhepfheko chülieya. Puo pfhe pfhe kemenepfü mu teimezhie kecüpfü se chüya. Puoe linen pfhe kemenepfü se pfhenei chülie di süu zelieya. Chiepha pie lhithomia ki zeshüya. Hapfüe puotie tiega sie di mhasi puya, mu puo me nu zhovizho pethakecütuo. Puo nuonuokoe sier puo se theja kepfüpfü kieya, tsiu puo nupfu rei puo tsheya. Mia nei chükecü mha se ketsilieya, mu zivie kemethuo zo, derei thenu Jihova khrüpreiyakezhapfü sü mia puo tshetuo. Puo dzie mhatho siko pie puo tsücie, mu puo mhathoko bu kharuko nu puo tsheshücie. Mha kengu mu kepesikecü tei balietuo, chalieko, deaconko. mha kengukelieko la pete keze sie thalie di ketse tsali chülietuo. Kepesikecü teipie kehou nu kethupfü tsüshütuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di peteko kelhou lashüyawe. Tsiedo Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor mu khriesarüko mia kro puo sa di, Kedima Baptist kehou nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Visakolie Suokhrie, Catsü zha 9 nhie Niepuu dzie nu rülite, puoe suo mezhiekelie nunu vor puo se nhie ketso, u kehoue puo khruohi puo va phikeshüko la kikrue kehou thezie shüwe, cierei thenou suokezhü kikru la cha bacie. Angami Mission Dielie mu mana leshü pieyakezhako nie pezie rei nie za meholie di chülie nu se pesishüya. Süsie kehouki kesa chü sedekezhüu la, kenei se phra khakeshüko za thu se par tsiedo keyieshü ba, kehoupuorei nieya pielie rei vi. Pastor deaconko la pesikeshü. U kehou pastor deaconko Catsü zha 18 zha nhie Cuperi nuothu nunu kepekrotuo zhie. Hanhie kehou ba gei zeketuoko khise ba 9 di puotie ki kehouki kitie nu keselietuo, mu kekreiko khise ba 10 ki cu thechüu tsolie morokesuo se pesishüya. Vorketuo kecha kehou zhü kikruko la chatuo, puotei liro thevatie ba 5 la zotuo. Vorketuo Niepuu zha liro Pentecost Sunday, hadu Dr. Rukovilie Sachü Pastor Niepuu die se keza lashütuo, kecha chü ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuo phrecie, nieko pezie. Choir, Senior C ko ki rünyülietuo. kinyü kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, Reverend Doctor Rachülie, Executive Director, ABCC, tsie puotei se puo tsüshütuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se kepelemia vor Kepenuopfü rüsuokeba pete kelhoukeshü chüyawe. ABCC khro kehou 110, nieko sa mo di, 10ko za nu, tsiu siro hieko ABCC merei kinu keze lietho chükebako pete za nu, kenei kelhoukeshü süsü se vor nieko petsoshüya. Puotei kezha hau nu, u zuonuo teisozha hau nu a bu la vor di, a kinumia hienie bu nieko ze kepekro di theja ngu laliekevi chülakeshü mu hanu a kiekeshü la, uko Pastor Doctor Rukuvilie Satsü, puo ze di kejieduo di lietho chükeba pastorko liethoko pete peziekecü süsü pushüya. Niepuu rüsuo di, nieko ze Niepuu rüsuo di theja ngulie bawe. Miazuonuo teisozha hauha ze di, miazuonuo kechümia, tsiu siro miazuonuo thau nu kebamia pete kelhoukeshü chüyawe. Kepenuopfü bu japie nie tsüshükelie chülie. Kepenuopfü bu kesürho thejapie nie tsüshü. Teisozha kide puo kijü hau nu lhou di shi, derei teisozha süko sü ketsukelhuo kelhou mu lhou khriekecü kelhou pie nie tsücie. Kepenuopfü bu puo kenei süsü rei pie nie tsücie. Miazuonuo kechümia rei ba, huomia miazuonuo chünyü, derei chülie mokecü sikecü rei batuo. Huomia u zuonuo ba shierei, u zuonuo kekhrie si tsoliekemo, morei thenu nu kelekemedo nu u zuonuo ze keperolie mo di mhalekeba sikecü rei ba mecie. Huomia u zuonuo ba mota di, thie teisozha hauha u la rekeba sikecü rei chü ba nhie. Derei Jisu Khrista geinu mha pete chü tsi tsoshüyakecü Kepenuopfü sü puo we. Puo bu nie kehoupuorei khruohishü, puo nuneu pie nie tsüshü, mu nie kelhou nu methuo baketa sü kecü nu ba liro, sünu puo bu puo ketsu chüshükelie chü thienyü. Mu sidi nie kikru, nie nuonuo, nie nupfunuo, tsiu siro nie siezanuo bu sie di nie se theja kepfüpfü ücie. Uko u zuonuo teisozha hauha sedekecü, kimhie di sede shikecü süsü rei kepu puya, mu süu si phre ba mecie. Derei hauha rükrakeshü puotou nhie. Anna Jarvis ükecü Americamiapfü puo, puo zuo kerükra nu teisozha hauha sedekeshü süsü puya. Puo zuo Ann Reeves Jarvis, puo kerhei teiki, thenupfümia mu mia zuonuo khruohi seyakecü pfü puo shi. West Virginia, America nu, puo keba chüki, mia zuonuoko khruohi pie uko bu kekhrietholie, siro huohuo chü kethepfu, huohuo chü pekuokecü krotho süko sürei uko ze di chüya shi. Mu puo zuopfü haidi, mia zuonuo teisozha puo chü pekreiketuo le di süu mengutuoya, derei puo kerhei ki süu sü chülie mota. Süla Anna Jarvis, Ann Jarvis nuopfü, puo zuo kerükra nu, mia za 12 teicie 1908 ki, Methodist kehou puo nunu, puo zuo mu mia zuonuo pete kerükra nunu, Kerükra kehou, miazuo nu kerükra kehou puo sedeshükecü süsü puya. Mu Anna Jarvis-e sünhie, 1500, uko tsiedo sekhor di haki hanu kecha chükelie, miazuo nu kerükra nunu kecha chükelie 1000 vü tsü carnation. 1500 pie kehou tsü. Carnation kekra 1500. Mu süko sü se di nu kevor pete bahou shierei mia nuonuo kechüko gei rüshükecü süsü pu. Kenuotsa miazuonuo teisozha teiu nu carnation kekra pie u zuonuo ba moketako kerükra nu u gei rüshü. Mu carnation kemerie mu kemenyipfü pie se u zuonuo baluokecüko gei rükecü pie, sikecü practice chü vorkecü süsü puya. Sidi miazuonuo teisozhau sedelie. Derei Anna Jarvis-e America pete bu miazuonuo kerükra nu, miazuonuo kerhu nu teisozha puo ba pekrei morosuokecü süsü putuoya. Mu puo süha pie se sorkari kitsa shierei lobby chü di si morosuokecü süsü kekuo kesemia ki putuo di teicie pengou sie süsü chülie. Mu Americamia president süteiki chükeba President Wilson, Woodrow Wilson, teicie 1914 cie America pete nu May zha 12, May khrü 1000 zha 2-u nhie pie se u zuonuo kerükra teisozha chütuokecü süsü thezho khashüwa. Sidi America pete nu 1000 zha hauha pebakecü, penyikecü, sikecü chü. Thie kijü pete nu süsü chütuoketa, uko rei vor uko tso di thie teisozha hauha se pezhakelie chü ba. Thedze nu pukecü, kenuotsa Anna Jarvis puo se phichüta mu puo se tei tso baketa ki, thelhi thü nunu u zuonuo teisozha hauha pie se thelhi thü mhatho puo kemhie di chüthorketa la puo teisozha hauha ba sasuote idi süsü rei pu mu, government bu teisozha sü therhü lawa nu kecü rei se pu derei chülie mota shi. Derei sümhie kecü, uko thie, uko kelhou nu shierei, u donu shierei, süsü ngu ba. Tsiedo, nieko mha pie u zuonuoko tsü moketa süsü mhaca puo la, uko tsü moketa süsü thakie kevi se puo nhie. Anna Jarvis mengu süsü chükelie rhei puo ngushü di u nei bawe. Mha pie ketsükecü ki rei, thenu pie ketsü, kele kemedo pie ketsü, u pfhe u die nu kekhriekecü süsü thapie ketsükecü, sü puo ma reko nhie, mu thakie kevi süsü tsiedo ngushü di Kepenuopfü tshe thawe. Miazuonuo teisozha hauha nyikecü chakhrie. Uko kekhrie pie huonuo tsütuokecü sünu rei u khasashüke. U zuonuo baluo liro, morei huomia pie a zuo idi keya liro, süko die ze chüketuo, mu süko rhutuokecü nu, ketholeshü kepukemhie, situokecü nu u khasashüke. Mu uko teisozha hanhie rübei pie se u zuonuo teisozha chü baketau monyü, teisonhie pie se u zuonuo teisozha chü di u zuonuo rhu khe. Mhasidie 10:1 nu pukecü, mhakesi nuoe puo puo bu puo neilieya, derei nuo kenyau puo zuo bu puo nou kemezhietaya. Mhasidie 23:25 nu rei ngu sakelie hamhie, n puo n zuo bu u neiliecie, n penuokeshüpfü bu puo neiliecie. Hauha Kepenuopfü die we. Kepenuopfü khrükeprei zuonuo kidipuorei puo ma re shi. Uko tsiedo Niepuu rüsuo chakhrie süsü rei rükra ba. Ketshe tsaliko nunu shierei, uko bu süko sü le kesakelie chü ba. Niepuu bu japie miazuonuoko tsü di, Kepenuopfü khrükeprei, Kepenuopfü khriekepfü zuonuo pesepie u kehou nu, u donu süsashükelie chü thienyü. Ketholeshü nu, Jisu siedzemia, thepfumia rübeitakecü huomia süsü puya. Uko mia 12ko isi liro, 12 pete thepfumia. Derei Ketholeshü phrü vo liro, thenumia kekra rei Jisu siedzi chütuokecü uko süsü ngulie. Mu Jisue thenumia thau shierei phou kerükriekeshü, thenumia khriekeshü, thenumia phou pesiekeshü süsü ngulie. Jisu teiu nu, uko zho nu, thenumia nekete, mu thenumia pesekecü chüya. Derei Jisue, lhenu zho ze ketho tsükecü zho se di nu thenumia rhukeshü süsü ngulie. Thenumia rhu di nu, thenumia u marekecü puo süsü thapie kiekeshü ngulie. Mu sikeshü thenumia kekra donu, Maria Magdalapfü, hapfü ha rei miapfü puo te. Uko tsiedo Johan 20 Ketholeshü Kesau nu phrükeshüu nu puo phrü kemetsü seshüte. Mu sünu Maria Magdalapfü dze ngulie. Hapfü ha dze tsiedo pete meholie lho. Derei mhakro puo mehoshü di keze mhalekeshü chünyüyawe. Mu sünu kimhie di Jisue puo tha dzüketamia, thepfumia shierei thenumia lievi, derei thedzeu nu liro thenumiapfü puo dzete. U tha dzüketamia phou pesieshü di, u bu therhu pfü lakelie chülie shikecü, uko süsü mehoshünyü. Mu sü sikelie nunu, rünuo di mia kituo, mia mhie di lhoukelie, thepfukelie, mu thenou pie Jisu tsükelie kelhou nunu, therhu süsü nguliekecü mehoshünyü. Ca kerieu, Maria Magdalapfü geinu, ca kerieu leshü kenyü liro, thenuo hapfü ha, puo therhu pete dzüketa miapfü puo chütuo. Derei sünunu Kepenuopfü puo süphrashü. Maria Magdala hapfü ha, Jisu siedzi kechü nu keriemiapfü puo takecü uko süsü ngulie. Uko puo ngu kerietho liro, Luk thuthe 8 khuso 2 mu 3 nu, Maria hapfü ha dze phrü kerietho chüya. Mu hau phrükeshü ki nieko süsü ngutuo. Puoe Jisu siedzi kekreimiako ze di, Jisu siemedzi tuote. Jisu rüveko nu, puo rei mia puo chü di, miapfü puo chü di, Jisu sie pie di, rünako nu, rüna nadi, napfü nadiko nu mu sotsü sonuoko nu phituoketa süsü Luk nu ngulie. Mu Luk 8 hauha phrüshü liro, Jisue lietsiemia puo cie lashütuo di tuo prakecü dze ngulie. Cie lakeshüu nu, cie huo chadu nu tecüta, huo ketsie tsoru gei zhüta, huo zo huo donu lieta, mu huo liro kijü kevi nu lie di puo si vükelie dievi chükeshü dze süsüte. Mu sünu Maria Magdala hapfü ha suopfü puo shikecü, uko verse 2 mu 3 nu sü phrükecü puo dze ngulie, a phrüshütuo. Süsie cha ba kemo nu, puo napfü nadiko tsiu sotsü sonuo kheko nu vo di, Ukepenuopfü kedi dze dieliekeviu pupie mia petha, siro 12ko puo zetuo, tsiu kesuo ruopfü mu kechükenyü nunu chükeshürhokelie thenuko huorei satuo. Süko Maria Magdalapfü, Magdala üyakezhapfü, puo geinu terhuo kesuo thenie huo kewapfü, mu Herod kiu nu kezha chüyakezha Chuza kimia Joana, siro Suzana, sidi ker thelatsa mu kekreimia kekra rei sa. Idi Maria hapfü ha dze pukeshü, Luke thukeshü sü ngulie. Hapfü ha geinu terhuo kesuo thenie huowate. Mu sü pie puo identity chütuoya hapfü ha. Puo mo, derei kekreimia. Kekreilamonyü Maria ikecü kezashükecü kra se a teiki. Süla Maria kipfüta sü isi liro, puo geinu terhuo kesuo thenie howakecüpfü mu, idi puo dze pukecüu nu siakecüpfü puo ta meciete. Maria Magdalapfü, puo dze nyikecüpfü puo. Mu puo dze sü, puo dze kezie suo theviekecü dze. Terhuo kesuo bu puo pha setuo. Terhuo kesuo zetuoyakecüpfü puo chü di sü pie puo dze chü. Khu thenie, Judamia zho nu, Judamia kele nu, khu thenie ikeshü ki sü puoca nyikecü uko si ba. Puoca nu tsi tsokecü, chütuo bakecü, süte. Uko number 100 sü tsi tsokecü kele nu leya, sümhie di Judamia khu thenie isi liro tsi tuo kecü süte. Siliro sü, terhuo kesuo thenie hapfü ha geinu howata liro, terhuo ze tsetuo zü pfüte mu sü, tsi tuokecü, sikecü pfü puote. Derei Jisue hapfü ha süphrashü, kimhie di puo süphrashü shi, uko Ketholeshü nu puo dze ngulie mote. Derei vor Luk 8:2 mu 3 nu, hau nunu puo dze sü sikelie zo. Derei Jisue puo chü keshürhoshüte. Jisue kezei kelhou sü nunu, kesuo ruopfü die chütuokecü nunu, puo süphrashü, puo kelashü. Keshürho pie puo tsüshü, zi buikecü kelhou nunu, kelhou kezieu nu, puo süphrashü. Voketa kelhou, kelhou keweu sünu, puo dze, chükecü dze sünunu, puo chü kemesakeshü miapfü puote. Puoe keshürho ngulie di, haidi Jisu sie medzituote. Mu süla nhü pukeshü kemhie, Jisu siedzi kechüko donu keriepfü puo kecü süsü puya. Ndunhie kinu CBN TV network nu Nagamiapfü puo interview chükecü dze a süsü ngushü. Mu hapfü ha thiedzü puo kelhou, rütsikecü kelhou nu lhou, zukrie meze, zesuo, kimhie di puo kinu tuo volie shi puo thuo zo shierei, puo sie si mokecü, teinyi phikecü puo thuo puo dze pu. Derei situo di cancer chüta. Sidi kechü kemesi süsü tupfü di kechü kinu vo puo thekie ba. Kechü hau nunu Kepenuopfü puo rüchü. Mu puo sünunu thenu kedilie di Jisu Khrista ze keselie di, Jisue puo chü keshürhoshüwaketa, puo kechü cancer nunu rei puo chü keshürhokeshü, tsiu puo kelhou keweu nunu puo chü keshürhokecü dze, süsü se zhapu chüketha dze a süsü ngu. Voketa dzeu, voketa süsü chü keshürhokeshü, mu sidi thie themia kesa thenu kesa bu puo chütuoketa. No n dze nyiyakecü, Maria Magdala kemhie kecü lievi. Rütsi rüge zo monhie, a tsie geinu se thakie chükeshü dzeu mhie zo monhie, sü keyie zakecü dze puo lievi. Derei sü donu, n kelhou nu, mha huo di no n dze nyiya me? Hauha, mia zuonuopfü shierei, mia puonuo shierei, khriesau shierei, rüpfü ki shierei ketso bawe, a thuo a ketso bawe. Mha huo n kera tuoya me, voketa kelhou dze süko sü se di mha huo n kera tuoya me? Jisu ki vorliecie. Jisu rübei n chü kemeneshüliekeviu zo. Jisu rübei n pie lhoushüliekeviu zo. Jisu rübei tsetsaketa süu sü chü kema lashüliekevi zo. Jisu rübei thevieketau süu chü kezivi lashüliekeviu zo. Puo sikecü tho thie rei chü bayawe. Jisu ki vorliecie. Ca kenieu, Maria Magdalapfü kelhou nunu ngukelie. Hapfü ha, ngukemo nu rünuo di Jisu lie chüketuo pfü puo. A servant behind the scenes. Jisue kimhie di puo kelashü shi, puo süphrashü shi, u cikinu puo dze süsü sishüte. Puoe kehou chü rei kelhou kesa ngu lakelie süsü la, puo nei thor tuoyakecü pfü puo mecie. Voketau bu vota di, kelhou kesa Jisu Khrista geinu ngukelie kelhou süsü se di puoe Jisu siedzi chütuota meciete. Uko thuo, uko khapie puo tha nu süsü ro uko sü lelie vi. Mu puoe Jisu siedzi chükecüu nu mhaca kekrei la Jisu siedzi chütuo mo mecie. Jisu thezie di themia kitsa chülie lhokecü, Jisue chükeshü süsü la, kehou chü rei puo nu kethezie chüpfü di Jisu siedzi chütuo meciete. Judamia zho nu, thenumia nhü pukeshü kemhie u tha rünuo. Mu thenumia vor di kepethamia penuo di, morei kepethamia rabbi mia phi nunu mhasilieketuo u tha jü. Derei Jisu, Maria Magdala hapfü ha, mu thenu kekreiko shierei Jisu siemedziketuoko, uko thau pie uko tsüshü di, uko bu puo siemedzi di, puo kinu mhasiliekevi tha süsü chüpie puo tsüshü, mu kekreiko tsüshü. Jisue u thau chüpie sishüyawe. Puoe mia pete khrie ketuo, puoe thenupfü shierei, thepfu shierei khrie ketuoya. Mu puo, puo siedziko tha haikecü puo pie uko tsükeshüu nu, puo kekhrie süsü tha pie meyiemeloshükecü uko ngulietuo. Puo, puotei kekrei nu shierei sikecü chükeshü uko Ketholeshü nu ngulieya. Samaria nunu kevorpfü Johan die nu, khinhieluo unie dzükhu kinu kesekecüpfü dze rei uko süko sü si ba. Sükemhie di thakie kekrei rei ngulietuo. Thenumia pese, thenumia ne ketekecü, thenumia tha bie pedzükecü, süko sü puotou mo, süko kekrü, mu Kepenuopfü süsü puo neiya mo. Jisu Khrista siedzimia chüta liro, uko rei pete khrie ketuo morosuo. Mu thenumia rei khrie ketuo morosuokecü leshükhie. U nupfünuo, u zuonuo, u pfünuo lievi khrie ketuo morosuokecü uko süsü leshükhie. Maria Magdalapfüe mhaca kenie nu puoe rünuo di kituomia mhie di Jisu lie chükeshü ngulie. Ca puo liro, puo mhakra nunu süker kapie se Jisu lietho nu shükecü ngulie. Thenumia kekreimia rei Jisu khruohikecü chü. Uko Luk 8:3 nu, cikinu phrükeshüu nu, tsiu süko zo kemo, puoca Maria Magdalapfü, Joanna, Susana nuoko pete pu bate. U thuo u mhakra se Jisu mu pethakelieko khruohiyakezha thenumia kekrei kekra rei sa Jisu siemedziketuoko. U thuo u mhakra nunu, u thuo se morokesuou, u se morokesuou pfhü di, sünunu pie se Jisu khruohikecü süsü pu ba sü ngulie. Kenieu, mhaca kenieu nu, puo Jisu khruohikecü, rünuo di ngukemo nunu Jisu khruohikecü ca kenieu liro, puo tsopfhü va phiyakecü miapfü puo. Bau shierei Jisu tsopfhü va phi sise kecüpfü puo meciete, kekreilamonyü Ketholeshü süsü pukecü la. Siro sükisü Galil nunu Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa, thenumia kekra rei kepetsie nunu mha süko meho tha. Hauha Jisu kegu teiki pu bate. Derei thenu hakoha kikecü puo chüshü shikecü Mark 15:4 nu, cikinu phrükeshüu nu ngulie. Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa Maria Magdalapfü. Sükiraka pie kekhruohikecü, Jisu tsopfhüko nu puo khruohikecü. Mu kekhruohikecü mhaca hanie ha leshü liro, u nei sie di chülie vi, morei lepie thepie puo kemhie di chütuotaliekevi uko süsü lelie vite. Maria Magdalapfüe kerieu kedalie, puo nei sie di Jisu lie chüketuo, Jisu khruohiketuo. Ngukemo nunu rünuo di Jisu lie chütuokecü uko süsü ngulie. Maria Magdala hapfü ha la liro, kenei Jisu lie chükecü nu, kenei bakecü süu süte. Kiüdi ga, kekreilamonyü puo Kepenuopfü kevi, Kepenuopfü ketsi kevi ngukemezhie süu methawaketa la, kenei hauha puo ca kikecü puo shi, puo süu sü si di, kenei süu sü se di, Jisu lie chütuoketa ngulie. Uko kehoupuo shierei, thie hapfü ha geinu thakie hauha ngulie vi, ngu ba mu se di u kelhou nu lhouliekevi, uko bu süu sü leshünyü we. Mha kevi chükecü, Khrista lie chükecü, mia khruohikecü, ketsopfü, va phikecü, sükiraka pie lietho nu shükecü, hakoha Jisu u kekhrie si di, Jisu u kekhrie ngukemezhie süu metha tuowata liro, Maria Magdalapfü kemhie kenei nunu mhatho hakoha chütuota die. Thie, u bu Niepuu zhapu chüliekevi, mhaca hanie nunu puorhi kekreikecü nu puo lie chüliekevi se vor u mhodzü süshüya. Süko nu u nei di chüshükhe. Ca seu, hapfü geinu ngukelie ca seu liro, hapfü ha rükrükecü kethepfu puo puo gei tuokecü, pfü puo kecü ngulie. A woman of extraordinary courage. Uko vor di Jisu gukewa teiu nu, krus gei, puo krus gei pfükecü teiki süki sü leshükhe. Mathi 27:55 nu ngukelie hamhie. Siro süki sü, Galil nunu Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa thenumia kekra rei kepecie nu mha süko meho tha. Süko donu Magdalapfü Maria, Jakob mu Josef unie zuo Maria, mu Zebedi nuonie zuopfü rei sa, süpfü Salomi ta meciete. Thenu hakoha shierei, Galil nunu Jisu siemedzi vorte. Uko, nhü uko Luk 8 nu phrükeshü kemhie, nhü therie nunu Jisu siemedzi tuote. Derei Jisu Jerusalem nu votuo di tuokeshüu nu, süu teiu nu rei puo khawa mo di, puo siemedzi zo vor. Tsie we vor krus khieki tha di, Jisu krus gei puo gu zhakecü, uko süki sü thate. Johan 19:25 nu ngukelie. Hauha dze pu di Johan rei thukeshü, süu nu. Krus-u khieki, Jisu nuozuo, puo zuopfü siezepfü, Klopa kimia Maria, mu Maria Magdalapfü, uko rei tha. Uko Ketholeshü kerieu, dieliekevi leshü dieko nu, Mathi, Mark, Luk mu Johan thukeshü leshü hako nu, thedzeu puo thu phre zo. Derei mhakrü puo nu balakeshü, kekreiu pu moketa puo pukeshü, theza shierei sümhiekecü ngulietuo. Mu uko Johan account-u phrükeshüu nu, hanu rei theza süko sü nguliete. Hako pete Jisu siedzi chütuo kecümia phre zo. Mark-e theza pulie mota zo shierei, pu tso mota zo shierei, Johan-e pukeshü, uko sü ngulie, sikecü nunu le morosuo. Uko mia die za, Johan-e thenuko mia die za pu lashüte. Mu Maria Magdalapfü rei süki tha di ngu. Kiüdi, thenu hapfü ha puo kethepfu rükrükecü, nyikecüpfü puo kecü pulie vi ga. Vor di krus khieki, Jisu gu zhakecü khieki, thakecü sünunu mha puo lelie vite. Süu sü, thepfu mo liro, kethepfu nyi mo liro, hanhie, vor di Jisu krus phiki thalie kenjü. Thepfuko kia, thepfuko tuo mote, Jisu siedziko. Kiüdi tuo mota, uko michiete. Uko kepethau, uko puo siemedziketuou mia bu puo telie. Uko tepie, uko puo nyikecüu nu, uko makelie, prei di. Pitor-e mhakipuo puo siemedzituo, derei puo se Jisu siedzemia idi pu tse puo mo di medawate. Uko süsü dze rei si ba, sidi puo ngu sa mote uko. Johan-e vor krus-u khieki tha mo ki shi, Johan thukeshü leshüu nu, Johan-e süsü thu. Süla puorei tha di thukecü, mhie di thukecü la, Johan-e kechü rei Jisu gukewa duo puorei vor kepenuo ki tuota meciete. Derei thepfukoe ngu mote. Thenu hakoha Jisu khawa mo di, puo siemedzi zo vor krus khieki thalie. Thepfuko michiete, thenu hakoe michieta mo. Uko tha rünuokecü la, ukoe mha pulie lhokecü la, mha pulieketuo thau ba mokecü la, ukoe sünunu uko kethepfu nyi di nu, Jisu siemedzi tuo nhie, silievi se, derei uko thepfu di, süsü chütuo zokecü uko lelievite. Thenu hakoha, Maria Magdala pfü rei sa di nu, Jisu mhakikecüko se dzü vorwate shi, pete ngu kemetsü mecie, ngu mesa mesuo. Ukoe eyewitness mia chü di vor thakecü, uko süsü le motasuo. Ukoe kikecü puo ngu ga? Jisu Getsemane zie nunu kecha chükecü. Sünunu puo tepie mia dzie nu shükewa, uko kehou chü rei süko sü pete ngumecie. Jisu nie kecükecü nu uko rei mia donu tha di, Jisu uko kepethau, uko krütau nie kecükecü nu ketho kemo, puo tou mo di, puo nie kecüwaketa süsü ngu di, pu sünyü, derei u tha dzükeshü la, pulie njü di nu, situokecü mia mecie, derei uko thedzeu kethou situo batuo. Jisu vükecü, chüpa hieko keropie Jisu vü di, puo mo cie chücie rhakecü, kehou chü rei thenu hakoha, Maria Magdala pfü rei sü ngumecie. Puo kepethau krienyükecü, pese di puo mho mhiciekecü, kehou chü rei Maria hapfüe süko sü ngu phrewata di tuo mecie. Sizo kemo, zohu pie tsüre chülie di, zohu tsüreu pie Jisu tsü gei shükeshü, süsü rei ngumecie. Mu sümhie di, Jisu guwaliecie idi Pilate phrakeshü die, puo death sentence süsü rei puorei rünyütuo. Kekreilamonyü Pilate Jisue se, a themia hau zie la zo we, jo mo zo ho, puo dzie meti di sü pu siekhuikeshü chü. Sidi Jisu krus-u tupfü di Kalvari gei khokecü, Maria hapfü ha rei mia krau donu tuo mecie. Sikho kezhü ki, Kurie nunu kevor Simon bu Jisu krus pfükecü dze uko sü phrülie. Jisue puo nie thorta, puo krus-u pfü salie suota. Süla puo krus-u Simon, Kurie nunu kevor Simon bu puo sünu krus-u pfü. Derei Jisu bu chatha di, sidi themia huo bu puo sie pie. Ru Jisu rürei pa di thenuko sükisü tha di, uko merü kepfü, uko di, uko siekhui ketha, uko puo süsü ngu thekrü chü thakecü uko süsü, puoe süsü rei ngu. Kehou chü rei, thenu hako donu Maria Magdala hapfü ha rei tuo mecie zo. Derei sümhie di, mha süko sü ngu shierei, Maria Magdala pfü Jisu sie pie di, kekreiko rei puo sie pie di, krus phiki. Jisu pie krus gei ziekecü, puo pie siekecü, mu puo kidepuorei kemezhie shü si, mha süko sü pete ngumecie zo. Puo thuo si zo shierei uko puo khawa mo di, puo sie medzi zo vor thechü haki ha thakecü uko leshükhe. Siro Galil nunu puo sie medziketuo thenuko rei, Josef ze vo mekhru nu puo mo khapie kezhü ngu. Krus geinu puo ngukecüu zo mo. Thenu hakoha, Arimathia nunu kevor Josef mu Nikodema unie. Jisu mo krus geinu, puo kerheiro dzüketa, puo keha kerheiro dzüketa mo chüpie, tierpie puo kenhe. Linen thepie puo kezhülie di puo mo tupie Josef mekhru nu seliekecü, sükecü ki sü tha di uko rei ngu. Luk 23:55 nu sü ngulie. Mathi 27:61 nu pukecü hamhie siro, Magdalapfü Maria, mu Maria kekreipfü rei vo mekhru sü mhodzütsa ba. Uko kelhou nu, Jisu siedzi chükecüu nu, uko mhapuo tsiliete, mhapuo tsilieketa ngu. Hapfü ha kelhou nu, mhaca kikecü puo ngu salie ga ca diu. Hapfü ha, Jisu khriekecü nu, rüsie rünyie kemo kekhrie sü pie, Jisu khriekecü miapfü puo, a woman with unflinching devotion. Mark 16:1 nu, Sunday du Jisu ngukewa du, Maria Magdalapfü dze pukecü, hamhiekecü ngulie. Maria Magdalapfü, Jakob nuozuo Maria, mu Salomi uko, mhare kethengu süsü dodzüvilie di, Jisu mo kenhetuo di mekhru nu vokecü, khise rüna si vokecü ngulie. Thenu hakoha, Jisu rheila sietakecü sü puorei le keduo tuo mote. Uko sü puorei si tuo mote. Ukoe Jisu rhei sietakecü sü si mote. Derei uko Jisu khrie di nu tuo parkecü hayo ha lesüya uko bu. Jisu khrie ketho di, rüsie rünyie kemo kekhrie, puo rhu di, uko kepethau rhu di tuo par. Jisu mekhru dzeu si be, ketsie kezha puo ketupie se puo kikhau rewaketa, uko sü si ba. Rommia chüpahi, Rommia mohor sürei pie mekhru gei vüwaketa. Mu chüpahimia bu mekhru pfhe baketa, uko thedze nu ngulie. Sü kehou chü rei vo penuolie kenjükecü. Kekreimia bu rei vo penuosuo, Rommia sorkarimia, miapuorei bu vor di puo rügu, themo rügulie lhokecü la, thezho süko sürei chü pere sakuo nie. Sizo shierei, Maria Magdalapfü mu puo zekoe sizo shierei mekhru nu vo. Kimhie di mekhru nu lelieta, kimhie di le Jisu mo bielieta. Süla uko tuo cha khrie südu, huohuo ketso di, supuonie kecieu ketupie nko tsüshüta idi Mark 16:3 nu ketso di. Hau lekeshü ki, uko thuo uko khapie kemichie nu shü, chüpahimia, uko se kieta. Uko letuo kezhü sünu, mechüu shierei uko se kietata. Uko thuo uko khapie kemichie nu shü. Derei uko Khrista khriekecü la, uko kepetha hauha khriekecü la, kekhrie süsü se di, ukoe uko kepele se di tuoshükezhü süsü ngulie. Maria Magdalapfü mu kekreiko kemhie, mhaho n chakha chü di n kelhou nu, no ne ketoulie kenjükecü, themia kele nu chülie lhokecü, rekecü, sikecü ho le di n nou kemezhieya me? Jisu khrie ketho chü di kepele phi hau pie shülie. Mu sünu kepele süsü rhukeshü süsü ngulietuo. Thelau nu, ca pengou mu thelau nu, hapfü geinu kikecü puo ngulie ga? Hapfü ha, a woman, she was a woman who saw the Lord. Hapfü ha Niepuu nguwaketa miapfü puo. Sü lekeshü ki n rei ngutuo ze, siedzi kekreiko rei puo ngutuo ze, mia krau rei, Jisu siedzimia shierei, kemomia shierei Jisu ngutuo ze. Hapfü ha Jisu ngukecüu kiüdi puoca krei ga idi ketso balie vi. Uko Johan 20 nu, phrükeshü nu, vor di nu verse 11 nunu, mhaca thela hauha mehoshü nyü ba. Johan 20 nu, Maria Magdala za rübei pukecü ngulie. Maria Magdalapfü kimhie te shi, mu kekreilamonyü Jisue puo ze kerüchükecü la, Johan-e Maria za rübei, Magdala nu kevorpfü za rübei puketa uko süsü ngulietuo. Derei thenu kekreiko rei puo ze tuo zo. Puoe tuo vor di kecieu rütouketa sü ngulie shidie. Mu sü teiki di linu puoe kecieu ketouwaketa sü pu. Mu Maria süki tha di, mekhru khieki tha di kra thata, isi verse 19 nu. Maria kiüdi kra bata. Maria kiüdi kra bata. Jisu mo mekhru nu zhü moketa la puoe kra bate. Puoe Jisu rheila sieketa süsü la kra tha mo. Derei Jisu mo zhü moketa la. Maria Magdalapfü Jisu kesia mo rübei pfhütuo, puo keleu nu ro sü rübei tuokecüu zo. Mekhru ki vorkecü, thenu kekreiko ze di vorkecüu shierei, siaketa Jisu kesia mo süha mehotuo, sü rhushütuo, tierpie sü kenheshütuo di situokecü zo. Mu sü mhayo puo, uko bu leliekevi cayo puo ngulie sü kikecü puo ga. Pethakelie kekreiko mhie di, Maria Magdala hapfü shierei, Jisue kikecü puo pushü shi, puo uko ze lhoutuokecü ki. Mu bahou shierei, puo Jerusalem nu khortuo di dodzü chükezhü ki, Jisue uko ki kikecü puo pu shi, uko sü puoca silie motuo zo. Jisue Jerusalem nu kho di mia bu a telietuo, mia bu a vüwatuo, mia bu a dukhriwatuo, derei a za se nhie kesia penyüwa di rheila sietatuo. Metsümecie di nu pie uko ki pu zo. Va puo rübei zo mo, va kinyi kese sü uko ki putuote. Derei pethakeliekoe Maria Magdala hapfü ha sa di puoca süsü situo mote. Kekreilamonyü puoe Jisu mo kesia mo pfhütuo zo kecü la. Uko kerüchükecü dieu nu mo siliro, Johan 20:11 nunu 15 a tsü kijü phrüshütuo. Derei Maria mekhru khieki nu kra tha. Puoe kra chakhra nu ketsü mekhru meho. Sitse teiki dieliemia puo, mia kenie pfhe kekra se di Jisu pie kezhü chüu nu, mia puo puo tsütsa mu kekreiu puo phitsa keba ngu. Sitse unie sie puo ki, Thenupfü, no kiüdi kraya ga? Puo sie unie ki, Mia a Niepuu chüpiete. Jisu rheila sietakecü puorei letuo mo. Hapfü ha, mia a Niepuu chüpiete. Mu uko puo pie vo kirapuo shüwata shi a si mote. Sisü di puo rei pra tse Jisu süki tha ketha ngulie. Derei puo süu se Jisu tsü si mo. Sitse Jisu puo ki, Thenupfü, no kiüdi kraya ga? Va kenieu kecüu, no supuo pfhüya ga? Puo süu se tezie kepfheu nhie di sie puo ki, Kezhau, mhanuü no puotou pieta ro, cierei puo rhei siata tsü si mo. No puotou pieta ro, puo pie vo kirapuo zhüwate shi a ki pucie, sitse a puo pielietatuo. Puo kekhrie, Jisu kekhrieu süthortuo zo. Puo Jisu mhanuü kesia mo mhakipuo zhü liro, Jisu mo tuo pielie vi me, puo mhakipuo nu rei pielie kenjü zo. Kehou chü rei puo zeko ze pielietuo kecü imply chü ba mecie. Derei Jisu kekhrie, Jisu khriekecüu we rünyüta mo. Derei hau nu mha kikecü puo kekrütuota ga Maria Magdalapfü kele nu. Jisu siedzi chütuo zo puo. Jisu siedzipfü puo chütuo zo. Derei rheila siekelie sü puoca situo mote. Puo sü puocau silie mote. Siedzi kekreiko rei puo mhie di Jisu rheila sietakecü süsü, puoca süsü si mo di tuo zo. Puoe sidi Jisu kecü silie kimhie di ga, Jisue puo za kieshü Maria, isü ru theza sü. Jisu kimhie di puo kie shi, puo pfhephra nunu, puoe Jisu kecü süsü siliete. Puo silie di, sidi puoe puo rüsuoketa süsü ngulietuo. Mu sünunu puoe pukecü, a Niepuu nguwate idi se vo di verse 18 nu, se vo di siedziko michie di vo ki bu nunu, rüshü baketako ki pushü, a Niepuu nguwate, I have seen the Lord. Tsie we puo ngutuowate, nhü puo siemedzituo, puo ngutuo zo, derei rheisieketa Khrista, rheisieketa Jisu, kesia penyüwa di rheisieketa Kepenuopfü, a mhi pie puo nguwate, ikecü süsü ngulie. Uko ketholeshü, Jisu rheila sieketa sie, puo thuo pie mia pengukeshü nu, Maria Magdala hapfü ha pengu kerietho. Hapfü ha Jisu rheisieketa Jisu ngu kerietho. Hapfü ha supuo ga, uko nhü puo dze kepushüte. Derei tsie we themia kesa chüte. Kehou chü rei Maria Magdala hapfü Jisu pethakelieko donu Pitor, puo nou se di mhachü shüyakecü, ta rie tuoyakecü, mha pu mha shüyakecü, sümhie di Maria hapfü ha rei theniko donu character pfü puo mecie. Derei Jisue puo mhi ngu nu, puo mhi ki hapfü ha üse puo haikecü ngu zhü, puo thau hai zhükecü nu, puo phou pesiekeshü süsü ngulie. Mathi 28:9 nu, uko hau dze ngukelie. Süko, puoca thenuko pu bate. Puo ki vor, Jisu ki vor, Jisu puo thuo pie uko pengukeshü sie. Sidi, they came to him, clasped his feet and worshipped him. Puo phi theze tsalie di, ketholeshü nu ro, puo phi bie di isi ba. Uko sü liro, puocau partuolie mote nhie, kecü le. Derei puo phi theze tsalie di, nu kecü di puo rüsuota. Pethakelieko, kekreiko shierei, thenuko shierei, nhü Jisuko zeketuo ki, haidi puo rüsuo tsü ngu mo. Derei tsie we uko hauha supuo shi, Jisue supuo shi. Kesia penyüwa di rheila sieketa kelakelieu uko nguwaketa, hauha tuotakecü thenu nu, tsie we rheila siekelie cau siliete. Sidi tsie we uko puo rüsuote. Puo phi te zo di puo rüsuoketa süsü ngulie. Jisu puo thuo puo pie pethakelieko pengukeshüu nu, uko ker verse 20 nu phrüshü liro, uko nei pie kemerie chüta isi. Kekreilamonyü uko Niepuu nguwaketa la Maria kemhie, tsie we uko Niepuu siliete. Luk 24:45 nu, pethakelie mia kenie Jisu rheila sieketa hie, Emmaus cha nu tuo vokezhü ki, Jisu rei ler di unie ze tuoketa dze uko süsü phrüya. Vo di rünau tsolie, sidi cü di unie uko ze di ba di mhatsütuo kecü ki, sikecü teiu nu, Jisue niekhrüdau bie chieshü di kecha chüshü sidi. Süketso unie Jisu kecü situo mo. Derei Jisu niekhrüda bie chiekeshü ngukeshüu nu, puo kecha chükeshüu nu, kehou chü rei uko puo siemedziketuo ki, kimhie di chüya shi, sümhie tuo di chüshüta meciete. Jisue puo meleko, puo pfhephrako, sita meciete. Ketholeshü kikecü puo pua, sitse, then he opened their minds. Uko nu, uko mhi khrüshü, sidi uko bu ketholeshü cau silie. Jisu süteiki ketholeshüu va cha tha mo. Derei nhü kikecü puo pie uko ki pu vor shi, tsie we pethakelieko puo cau siliete. Thenu mhiu khrüshüwaketa süsü ngulie. Mathi 28:17 nu, mia 11ko Galil nu vota. Sidi uko Jisu uko bu kijüthou nu vo nu kecü chüu nu volie isite. Ru uko sünu volie tse Jisu vor di uko pengushü. Mu sünu rei pukecü Mathi 28:17 nu, uko puo ngu di puo rüsuota. Nhü pukeshü kemhie, haidi uko Jisu rüsuo mo. Jisu uko ze tuokecü ki, uko mhakro nu puoca puo la silie mo. Pemo di puo siemedzi tuokecü kemhie, puo khrie ba zo. Mu puo pele di puo siemedzi tuo. Derei kesia penyüwa di rheila sietaketuo hauha liro silie mo di tsie we Kepenuopfü uko mhi khrüshü di, Uko bu mha ngulie. Ketholeshü cako silie. Mu sidi puo rüsuoketa chüwe. Maria tsiewe Jisu nguwa di, Jisu nguwaketa pfü puo chü di, siedze kekreiko mhie di, Niepuu zhapu chütuotatuo. Mark 16:20 nu pethalekelieko sidi thechü pete nu vo di, dieliekevi zhapu puta isi die. Mia 11ko rübei zo mo. Derei thenuko rei sa tsü mese. Mu sünu parkelie, theja kepfü, therhu kepfü kelhou süsü ngulie die. Puoca kenyi kelhou süsü ngulie mecie pethakelieko mu Maria Magdalapfü shierei. N kelhou nu, Kepenuopfü chü kemenekeshü, chü kesorokeshü, süphrakeshü kelhou sünu no rünuo di puo kituo, puo lie chükecü kelhou lhoushücie. No kethepfu se di puo la lhoushücie, kethepfu rükrükecü Jisu kekuo si di, puo khriekecüu nu rüsie rünie kemo kekhrie sü pie Jisu khrie di lhoushücie. Mu Jisu nguwaketa, kepele mhiu pie puo ngukewa mia chü di, puo zhapu kechü kelhou nu lhoushükelie chücie. Filipi 3:10 thelau nu a süsü phrüshünyü ba. Filipi 3:10. Hauha pie u kecha chü thienyü. A Khrista mu puo rheila siekelie kekuo rei sinyü, sidi puo mezhieko nu puo ze kemezhielie di, puo seu nu rei puo mhielie, sidi a rei kesia nunu rheilakesie ngulieketuo la. Paul kecha hauha pie u kecha chü di, lhoukevo nu kesia penyüwa di rheila sieketa kekuo süsü metha di sünu tuokeliemia chü phre thienyü. Niepuu bu japie puo die kezakeshü mu kerünyü peteko mho gei shü thienyü. Amen. Kewetau n pezie we, ketho kerhei die, u ma kere tsüko se vor di, kehou va chükeshü la. Thekha nu uko keze di, tsali khu 324 chüpie Niepuu rüsuolietuo. Tsali khu 324, tsali krütanie bu shierei uko tashütuo. A Niepuu nei mo chütuote, teicie kekra puo die melie, nuorüu pecie tuo ru, a zuo kecha vor a tsolie, a vorta zhie, a vorta zhie, kelhou kesa lhou latuo, a zuo kecha vor a tsolie, kijü pete nu vor tsolie, kerüyonuo chütuota di, kijü kezu kezi pete, kesia rübei medo tuo ru, a zuo kecha vor a tsolie, a vorta zhie, a vorta zhie, kelhou kesa lhou latuo, a zuo kecha vor a tsolie, kijü pete nu vor tsolie, a teizi pie teiso chüshü, Kalvari gei siekeshüu, a teisonhie puo za tsetuo, puo a zuo kecha rüshüte, a vorta zhie, a vorta shie, kelhou kesa lhou latuo, a zuo kecha vor a tsolie, kijü pete nu vor tsolie. Ki ketsokeshü Enoli Lhoubeituonuo Kire, Enoli Ketulienuo Solo. Tsiedo kerüsuo kehou nu zapu chükeshü pete pezie, nieko pete rei ler di nie ba nunu keze krodi chü di, Niepuu rüsuokeshü la nieko pete pezie, Niepuu bu japie puo mhatho tsoko gei chü, uko puo rüsuokelie tsoko geinu, Ukepenuopfü za bu zapu zayie mu thetshe therhupfükelieu chü thienyü. Uko thekha nu keze di mechü kecha chütuo. Niepuu rüchükeshüko se di Ukepenuopfü ze kerüchülie, kethezie pie Niepuu tsüshü di uko tsiedo kerüsuo kehou tsikelie chütuo, kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo teiso shierei Niepuu hieko ze vor di hieko bu n mhodzü nunu n za kie di n rüsuo, ketse tsali kezeviko chüpie n za tshe, n ketho kerhei dieko phrükekie, n ketho kerhei dieko rünyükelieko la n pezie. Niepuu no sietsenu themia chükeshü, no n thuo Niepuu mia zuonuopfü puo tha rei khashü, mu mia zuonuopfü puo kelhou geinu no japie kijüu nu keshü, mia zuonuopfü puo kelhou geinu no japie kikru nu keshü, mia zuonuopfü puo kelhou geinu no japie n kehou gei rei chüshü. Kekhrie kemesa Niepuu thie hieko zuonuoko kelhou la kethezie pie n tsüya. Mu a Niepuu no japie khakeshü, Niepuu mhatho kevi hako geinu no n za bu kerüsuo chükelie chücie. No Niepuu tsiedo lerkelie pete kelhou gei rei kekhruo kekuo theja khashü, n ketho kerhei die Niepuu no n die nu pukeshü kemhie, ziecha lutsa hatsa puo puo kechütuoi, themia metsü melu nekho selie di mia rüchüshüyakezha pukeshü kemhie, n ketho kerhei dieko bu Niepuu tsiedo hieko rüchü kesakeshü, hieko bu tsüko geinu Niepuu n pfhü n penuo lakelie, hieko chü kesa pie n tsü lakelie, hieko chü kerünuo pie n phi nu chü lakelie, a Niepuu no kekhruo kekuo ngukemezhie theja rei khapie n kehou nuonuoko kelhou gei chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu hieko n kekhruo mengu, n chatha mengu di vor di n za nu, n za kie di n rüsuoliete. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.